Today in Karimin Kids News, confusion about referendum. Lent has begun. Welcome to Karimin Kids News. We hope you had a good day back at school. Days without something you like. During Lent, very usual for Catholics to reflect on things they did wrong during the year. Quaresma ta cominsa cu cera son di chinishi. Caminatur cristian cattolico ta bai misa e ricevi chinishi e riva na frente. O benanta ambe. Turene ta pecador, pese turene cubi misa ta haya chinishi, baso nostur mester. Insomma, è temporata qui in serio. Ma vi impara anche da voi piccana. Quaresma significa per me, per voi cominciare una vita nuova, per voi confessare. Di con 40 giorni, di uno ti sacca e sinistra per ponere in genere soffrente, Pastor Andrés, di parrocchia di Playa, ti spiega. Damasco, cinta biaja, non sta hanno il numero qui, con la cifra biblica, che ti espressa un tempo che Dio sta d'una sua gente. E sinisci con noi sta ottenendo di Palmanan, di Ramanan, di Gia Domingo di Rama, di anni anteriori, sì, non ti chieda chi ma, e non ti chieda benedizione durante la celebrazione di Gerason di sinisci. Open and Cattolico è attivo durante la temporada. Nanta prepara un passo grande con diferenti attività e maniera partecipando nel cammino di cruz Turcia Biarna di Quaresma. Cammino di cruz tiene 14 stati, cammino nostra paena cada uno, per noi ricordare lo che Jesus ha passato nel dia e. Una, chiaramente, chieda sin assi, of come cosa anche bo gusta, maniera come carne, chat, un Nintendo, eccetera. Non sta ponendo più attenzione a algo che vuoi gustare, sì, vuoi assieme meno. Mi ti gusta un garibo computer. Le ho detto più con mio mamma, però a voi che dico adesso, mi ha potuto assieme più o meno. Ti aiuta a casa, aiuta mia mamma. Busca tempo di tranquillità, di silenzio, di riflessione. Against interest of the Dutch kingdom and against the international rules of the United Nations. With those arguments, the governor of the Dutch Antilles stopped the referendum in Bonaire. Referendum. Ta un eleksyon kamin da pueblo ta vota directamente riba un proposisyon. Ten el caso di Bonaire, eta pa integrasyon of asociacion ku Holanda. Esa aki, ta lo cual, awore ki esa aki ta asociacion libre. A me pensa che se non svira parte di Olanda e ti su parte buona, plus e ti su parte male. Se era un tubo Olanda, però Olanda ha stagna, ora con un mestiere. E sa qui, sta completo di Olanda. Integrazione con Olanda significa che non lo vai cair direct body e paese Olanda. Tus, e sa che lo toma over il lugar di paese Antillas Holandes. Associarnos mes con paese Olanda. Ta è otra opción. Il governo di Bonaire ti queda con más di pizza, chi co tinku passa na isla. Mi dai da para mei entre A e B, passo A tin su parte bon e tin su parte malu. Anto, ya pa butu mundo si shon bo tinku pensa bon, chi co voke pa bo isla. Nos mester di Holanda pa finanzia certo costa e tin hopi co solo bira million, pero e regla nan ku hopi ne ta ens con e na nota club bo Bonaire. Importância de e referendum aqui tá? Para gente não de Bonaire o mês decidir se não está em escolher rumo que isso está trabalhando. Esse aqui dois vira um município especial de Holanda. Governador de Antillas a cancelar o referendum. Para motivo não que está contra de lei não de Nacional Unida. Para sombra a gente não vivar na isla depois de janeiro de 2007. Não está mais de foto. E contra de interesse não de reino. There are members of the Dutch parliament who wants to overrule the decision of the governor. In that case, there will be a referendum in Bonaire after all. During the children's parade, a building on Rodeweg moved 3 centimeters because of the loud music. Carnival is over, so we went to take a look at the buildings.
Depois de roupa e discussão sobre o edifício em Ambiel, toda a marcha de Mucha ainda permite para passar na rua de verso. Se lenta, me vai parar de Mucha, mas ela para outro caminho. Dorco, não está de acabar bem bem que vai não, dorco está acabando, não esquece o acabamento, mas depois não está de nós, não está bem que não. Mas tem de que a música está muito alta para passar aqui vai não, que está só é rebol não, que não pode plama de outra que coisa não. Segundo o arquiteto Michael Newton, de Monumento de Fontes, gostam por abaixo falta. Está tem um perigo, passou para o nosso saco e edifício assim, né? Dorco não está atrás de bloco, porque não está atrás de barranca, não está atrás de lodo, bo no sa precis ki ko umuraya ta bay hasi. Naturalmente bo no ta pata sa of bo no lo sa ki ko lo apasa, pero eta pata peligroso. Ma penso ko namis tara si isun chumu mucha nan ta me otro kaminda. Nan pase otro kaminda ya menos peligro. Durante marcha di mucha no tava da ti accidente. Toh un edificio skaif 3 cm dor di vibrasyon di music. Otro marcha nan no ha permit pasa na road weg. Meneer Newton, te explica nos dicon. In Moraine hebben ze meest noten echt marcha duro. Na edificio, aquí con uno nos para, wat er meer bon klaar, ku un party die in Moraine te benieuwd daarvoor. Que me eta bier bol, eta in Moraine meest te benieuwd daarvoor. I e zei dat door in te auto, door ku het dak, dat len, riba e Moraine, e riba e hit, e groot. I door die zei, eta pusha in Moraine daarvoor. Si, wat in bon mantisjon in die edificio, wat not in problemen gezei. Perché tem basta edifício aqui na outra banda, com nota bom mantener. Vamos esperar que o outro ano, Carnaval te passe a rua de weg, sem problema. That's all for today. Join us next week, same time, same channel.